Әрсен Ауырғанаға мерекелік кешіміз жалғастырамыз. Біздің кешіміздің қонағы. Мерекелеріңіз құтты болсын, арулар. Аяулы ана, әпке қарындас, төл мейрамдарыңызға Қазақстан Шымкент телеарнасы сіздер үшін ән мен жырдан шашу шашады. Қаракөз қыздар, міне бүгін шуағын шашқан шұғылалы көктемде келіп жетті. Мерекелік шашу әдемі әзілден, жүрек жарды ыстық лебізбен, сыр сұхбаттан тұрады. Сізді де мерекеңізбен шын жүректен құттықтап қоюға рұқсат етіңіз. Барша аналарға арналған концерттік бағдарламаны тек біздің арнадан тамашалаңыздар. Зиялы қауыммен тілдескен әріптестер қызықты сұхбаттар мен әзілдер ұсынады. Әрқашан отбасыларыңыздың ажары, жүрген орталарыңыздың базары болыңыздар. Сүйікті жар, ардақты ана болыңыздар. Дәулет береке, байлық ауылына қоңсы қоныңыздар.